Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ҳарзааҭгылоит амш иаҳнаҭаз ахҭысқәа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы: Аԥсны Ахада иԥшәмаԥҳәыс Ирма Ҳашыг-ԥҳа лыхьӡала еиҿкаан аҳәса наплакаҩцәа рыдкылара иазкыз аусмҩаԥгатә. Аԥсуа бызшәа аиқәырхара: Пицунда ихыркәшоуп афорум аҩбатәи амш. Аветеран ифырхаҵаратә хҭысқәа: Пантик Торчуа игәаларшәара иазку аиубилеитә нҵамҭа. Анцәа иҵаҟа: Камантәи ауахәамаҿы рҭыԥ ылырхит аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи. Абарҭ егьырҭ атемақәеи уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәа имҩаԥысуаз аҳәса наплакаҩцәа жәларбжьаратәи рфорум «Аԥсны 2026» захьӡу аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иԥшәмаԥҳәыс Ирма Ҳашыг-ԥҳа лыхьӡала афорум иалахәыз аҳәса сасцәа рзы аиԥыларатә шьыжьхьафара еиҿкаан. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа хаҭала дырԥылон Аԥсны Ахада иԥшәмаԥҳәыс Ирма Ҳашыг-ԥҳа. Ҳтәыла архитектуратә баҟақәа ируаку атәыла ахада ирезиденциа асасцәа рыбла хнакит, арантәи иаатуа аҳҭнықалақь аԥшӡара иаршанхеит. Асасцәа ааҭгыланы еицәажәон, еибырҳәон аԥҳәыс лроль аҳәынҭқарра аҿиараҿы. Ирзымҩаԥган адендропарк аҿы аекскурсиа, ирзеиҭаҳәан уи аҭоурых. Аԥсны Ахада дахьынхо аҩны аҿаԥхьа асасцәеи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иԥшәмаԥҳәыси ашәҭқәа анеиҭырҳа ашьҭахь, дара рзы шьыбжьхьафара еиҿкаан. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Аԥсны Ахада иԥшәмаԥҳәыс Ирма Ҳашыг-ԥҳа илҳәеит аԥсуа жәлар рҿы аԥҳәыс иаанылкыло ароль шыҳараку, лара ахәышҭаара аизҳареи уи аиқәырхареи дшасимволу. Такие встречи всегда несут не только деловое общение, но и обмен, возможность обмениваться опытом, положить начало каким-то новым совместным инициативам, возможно, услышать новые точки зрения. В абхазском обществе сложилось так, что женщина всегда ассоциировалась с хранительницей очага, опорой семьи, матерью детей. И сегодня, сохраняя эти ценности, женщины Абхазии, они реализуют себя более активно в общественной жизни, в бизнесе. И это всё вносит особый вклад, значимый вклад в экономику страны. Это очень радует. Сегодня мы рады приветствовать вас. Добро пожаловать в Бзиала шәаабеит. Аԥсуа бызшәазы арҵаҩцәа рфорум аусура иацнаҵоит Пицунда. Аҩбатәи амш азы еиуеиԥшым атемақәа рыла асекциақәа еиҿкаан. Арҵаҩцәа аԥсуа бызшәа дырҵараҿы ирԥыло ауадаҩрақәа рҳәартә аҭагылазаашьа рыман. Алекциақәа ирыԥхьон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети апедагогикатә институти аҵара министрреи аспециалистцәа. Афорум аҟынтәи иаалыцҳауеит сколлега Дениза Гергиаԥҳа. Аамҭак азы ашьыжь асааҭ 9 инаркны арҵаҩцәа рзы асекциақәа аусура иалагеит. Аҵара министрреи апедагогикатә институти аҳәынҭқарратә университети рырҵаҩцәа аҵарауаа алекциақәа мҩаԥыргон. Аԥсуа бызшәа арҵараҿы ирԥыло ауадаҩрақәа афбатәи, абыжьбатәи, аабатәи аклассқәа рҿы ҳәа еиҿкааз алекциаҿы аграмматика иазааҭгылеит, иҟан азҵаарақәа, аҭакқәа. Уажә иахьа ҳазлацәажәозгьы ижәбон азҵаарақәа ахьцәырҵуаз. Ашәҟәаҿы иарбоуп, аха ахәыҷқәа рызнагараҿы информациа иҵегьы маҷны иануԥыло ҟалоит, убри азын сара схаҭа иаасоуп исҳәо, ауниверситет аҿы идырбо ашәҟәқәа сыԥшааны ихасырҭәаарц азыҳәан. Адҵа ажәҵа ҳәа расҳәоит, аҽаршьцылара амаӡам иаҳҳәа, адҵа злаҟарҵо иара информациа ахаҭан маҷуп. Нас дара аспециалистцәа ианҳарҳәо, ҳагәаанагарак ҳамазар, дара аҭак ҳарымҭо, нас рҿыцрақәа хымԥада иаҭахуп. Аԥсны аҵара министр аспециалист хада Валентина Халбаҭԥҳа иазгәалҭеит аԥсуа бызшәа аҭҵаара амҩа ишану. Аурыс бызшәа ҭырҵаауеижьҭеи 500 шықәса ҵуазар, аԥсуа бызшәа 50 шықәса. Жәаҳәарада, иалагалатәу рацәоуп, лҳәеит лара. Амала арҵаҩы ижәар, ихәыцшьа еснагь иҭбаазароуп. Ашәҟәы лыҽҭагӡаны мацара акәымкәан, иара анаука акәша-мыкәша, адырра арҭбаара, иаҳа рҽаназыркуа ыҟоуп, арҵаҩцәа ианырҭаху ыҟоуп, иаҳа ахәыҷы инааларатәы имариоу, еилукааша аҿырԥштәқәа ааганы, убарҭ рылацәажәара. Ари еимакы-еиҿактәума ҳәа азҵаара ҟауҵаргьы, ари иарбан ииашоу ҳәа ҳәара цәгьоуп. Избанзар, арҵаҩы идырра аныҭбаахалакгьы, убри идырра имоу ихы иархәаны, иара иҽыларҟәны, ихәыҷы иҽиқәыршәаны азнагашьа идыруазароуп. Араҟа гәыԥкгьы иҟоу ҳҿынтә ихадароу арҵаҩ иоуп. Иҟан адискуссиатә ҟазшьа змаз аиҿцәажәарақәа. Уаҟа аимак-аиҿак аҿы иуан аиаша. Иаԥсуам ашкол аԥсуа бызшәа рҵараҿы иҿыцу аметодикатә знеишьақәа ирзааҭгылеит. Гал араион арҵаҩцәа 60% ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа ахьырзымдыруа аҟынтә, иҷыдоу апрограмма рзышьақәыргылатәуп ҳәа ргәы иаанагоит. Уи иадгылеит егьырҭ иаԥсуам ашколқәа рырҵаҩцәагьы. Ара ҳара ҳаззыԥшу зегь раԥхьаӡа убриоуп, аԥсуа бызшәа рҵараҟны иҟоу аметод ҿыцқәа зегь раԥхьаӡа иргылан. Насгьы ҳара зегьы азҿлымҳара заҳҭо арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара. Иаҳҳәап, ара ҳара, уажә сара аус ахьызуа Галтәи араион аҟынтә иааз арҵаҩцәа зегьы иҳамоуп убри аҩыза агәаанагара, ҳаргьы иҳаҳап ҳәа абри Гал араион азыҳәан иҷыдоу аԥсуа бызшәа ашәҟәы еиқәыршәаны рызнагара. Избанзар, иахьа иҳамоу ашәҟәқәа хымԥада уамашәа ибзианы еиқәыршәоуп, аха методикала еиқәыршәаны Гал араион азыҳәан хаз иаалап ҳәа ҳгәы иаанагоит, убри аҟынтәи ҳара уи ҳазыԥшуп, иҟалозар даара гәахәарыла иҳадаҳкылоит. Анаҩс, нас, ара имҩаԥысуа алекциақәа еиҭарҳәоит, аӡыӡырҩцәа ирызнаргоит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аԥыжәара аанызкыло аметодқәа, аметодикақәа. Аԥсуа бызшәа Гал араион аҟны ҳара аус ахьаҳуа аҩбатәи бызшәоуп аҟынтәи, ҳара даара гәахәарыла дула иҳадаҳкылеит абри аҩыза афорум асекциатә усурақәа рҽалархәра. Тҟәарчал араион Гал араион иаҵанакуа ҳҭагылазаашьа хәыҷӡак ицәгьоуп. Ҳаилышәкаа, избанзар, абызшәа рыздырӡом. Дара рбызшәада уаҳа акымзарак агьрыздырӡом, рыгыршәеи рықырҭшәеи рдыруеит. Аурыс бызшәа аахҵәа рыздырӡом рҭаацәа. Ииҳәаз иашоуп, ашәҟәқәа ҳзынарышьҭит. Агьзмаҳауа сара сҩагылан аԥсуа грамматика инеиԥынкылан ацәажәара санналаго, илҳәо закәи, аинтерес изаҵаӡам. Изхысҳәаауа, аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп ҳа ҳраион. Аҭҵаарадырратә усзуҩы, апедагогикатә институт аԥсуа бызшәа аҟәша аспециалист Альдона Ажьиба, жәаҳәарада, иԥсахтәу шыҟоугьы, азин ҳамаӡам ҳбызшәа абеиара алакьысра, лҳәеит. Арҵаҩцәа зегьы ргәы иҵхоуп. Арҵашьа иахьатәи аметод ҿыцқәа, уаанӡа иҟаз атрадициатә методқәеи реиҿыбаара, аматериал рҭахуп ирацәаны, иҿыцу рыдгалара ирҭахуп, иашаҵәҟьаны, аха арҵага шәҟәқәагьы ирылацәажәоит. Нас сара ҩ-варианткны арҵага шәҟәқәа рыдыргалеит ара аҵара аминистрра. Аграмматика рымарианы иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа иалоу ашьҭыбжьқәа, изҷыдоу ашьҭыбжьқәа аурыс бызшәаҿы иҟам. Арҭ асистемақәа, еиуеиԥшым асистемақәа рыҵанакуа, абызшәақәа ирыҵанакуа, 38 изҷыдоу, иуадаҩу, зҳәара рцәыцәгьоу, убырҭ абжак ааныжьны, бжак дырҵаны ус иауӡом. Алагарҭатә школ аԥсуа бызшәа арҵараан иуадаҩу атемақәа ирылацәажәеит даҽа секциак аҿы. Аҵара аганахьала аус зуеижьҭеи 64 шықәса ҵуеит сынтәа. Иарбанзаалак иара иадныҳәаланы имҩаԥыргыло усурак сызлахәымыз ҳәа егьыҟам. Аха иахьеиԥш гәаартыла арҵага шәҟәқәа еиқәзыршәои арҵаҩцәеи ҳаицәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлацызт. Ҳара иҭҳажьуа арҵага шәҟәы ҽеиума, иҽеимума, уи апробациа ахьыҟаҵо, иахьазгәарҭо ашкол аҟноуп, ус акәзар, арҵаҩы дреиҳауп зегьы. Ҿыцны иҟоу убриоуп, ҳазҭагылоу аамҭазын сара абызшәа арҵага шәҟәқәа срыдҳәалоуп, ахы иқәшь, иаҵшь ҳәа, ус иҟоу аформақәа маҷк еижәит. Уажәы ипроблеманы иқәгылоу алитературатә ԥхьареи абызшәеи реизааигәаратә аурок аҟны. Абри хықәкыс иаҭаны иҿыцу арҵага шәҟәқәа ҳарҿуп иахьа. Иахьа арҵаҩцәа ирзаагеит аҩбатәи акласс арҵага шәҟәы еиқәыршәаны ахәаԥшра иаҿуп. Даара исгәаԥхоит азҵаарақәа исырҭо. Афорум аусуратә гәыԥқәа рҿы иӡырган арҵагатә шәҟәы ҿыцқәа рхыԥхьаӡараҿы аԥсуа бызшәа аҩбатәи акласс азы, алитературатә ԥхьара ахԥатәи акласс азы, аԥышәа иахрыжьхьоу аҩбатәи акласс алитературатә ԥхьара, ҳазну адунеи арҵагатә шәҟәы ҿыц аконцепциа аӡыргара, иаԥсуам ашколқәа рҿы. Ҩ-рҵагатә шәҟәык рыла аусура еиҿкаан, аҟаза иклассқәа мҩаԥган. Ара ишыжәдыруа еиԥш, имҩаԥысуа афорум аҿы, афорум ахырхарҭақәа даараӡа ирацәоуп, аха убри, нас, рдырра, еиӷьтәра, рылшарақәа рыцҵара, аха убри инамаданы ҳара ҳфорум аҿы хықәкыс иҳамоуп ҳаԥхьаҟатәи ҳусурақәагьы азгәаҭара. Убри азыҳәан абарҭ амшқәа, имҩаԥысуа аусуратә амшқәа ирылагӡаны афорум иалахәу арҵаҩцәа рҟынтәи еизаҳгоит аинформациа, анаҩсан рылшарақәа алдыршарц азыҳәан ацхыраара ахьырҭаху. Абра даара уаргәырӷьартә иҟоуп арҵаҩцәа даара агәазыҳәара, аҭахра ишрымоу, рдыррақәа, рылшарақәа реиӷьтәра азыҳәан, арҵара ацҵара азыҳәан, ҳаԥхьаҟа иҵегь астратегиатә ҵак змоу адҵақәа рҿаԥхьа иқәдыргылаз абри аԥсуа бызшәа ақәкы анагӡара азыҳәан, ииашаҵәҟьаны ҳәынҭқарратә бызшәаны аҟаҵара азыҳәан, абарҭ иҩызцәа аҭахрақәа иаҳарбаз аусбатәқәа рзыҳәан ацхыраара ахьырҭаху конкретла иҳарҳәеит. Убри даара ҳара ҳзыҳәан иҳәаақәҵагоуп ҳаԥхьаҟатәи ҳусура азыҳәан. Афорум мҩаԥысуеит амҽышанӡа. Арҵаҩцәа алекциақәа рнаҩсангьы ргәабзиара ашьақәыргыларазы Литфонд амедицинатә центраҿы апроцедурақәа хәыда-ԥсада ирзеиҿкаауп. Уи ахарџь ахахьы иагеит Гагра араион ахадара. Афорум еиҿнакааит Аԥсны аҵара аминистрра. Дениза Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 25 рзы, 75 шықәса ихыҵит ареспубликатә хәышәтәырҭа ԥасатәи аҳақьым хада, аҳақьым-уролог, амедицинатә наукақәа ркандидат, Леон иорден занашьоу Леуарса Николаи-иԥа Ачба. Уи амш аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәаны, Аԥсны агәабзиарахьчара арҿиараҿы илагалеи аибашьра ашықәсқәа раан иԥсадгьыл аҿаԥхьа илшамҭақәеи лҵшәа бзиалатәи иусуреи рзы Леуарса Ачба ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Иара амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аиҿкаара аидгылара дактивистын. Аибашьра ашықәсқәа раан арратә хирург иаҳасабала ихы ааирԥшит. Леуарса Николаи-иԥа изку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Один там был страшный случай. Там ранение в грудную клетку было. Парень молодой. И там это 5,45, она, видно, ему нафаршировала всё. Я стал слушать, не слышу дыхания. Он лежать не мог. Я под него подсел, где эти носилки стоят. И вот так вот мы с ним ехали, а я этому сказал: «Гони что есть силы». Он машинист. Я его держу вот так, поддерживаю. Он мне говорит: «Доктор, я умру?» Я говорю: «Да нет, ну не бойся, сейчас мы уже скоро, недолго, уже близко». А он мне говорит: «Доктор, у меня сын родился». Я его ещё не видел. Когда в Гудауты приехали, этот поезд остановился, открыл дверь, он у меня на руках и умер. Он в Зыбске. Я всегда его вспоминаю. Это, вот этот момент у меня был самый страшный. Ататашьқәа, ашьабсҭақәа, ашышкамсқәа. Арҭ аԥсаатәқәеи аԥстәқәеи зааӡо иоуп анцәа изааигәоу аигумен Игнати Киут. Камантәи аԥшьаҭыԥ аҿы урҭ дырхылаԥшуеит. Арахь иаҭаауа адинхаҵаҩцәа урҭ ирывсны имцац. Сколлега Фатима Гергиаԥҳа Каманҟа амҩа дықәлеит, ауахәама акәша-мыкәша зҭыԥ ылазхыз анцәа иааигәара изҭаххаз аԥстәқәа дрылаԥшырц азы. Зита, Гита, Рита, арҭ астраусқәа ԥшьышықәса ҵуеит Камантәи аԥшьаҭыԥ адгьыл ҵакыраҿы ирааӡоуижьҭеи. Уимоу, араҟа иҟоуп ашьабсҭақәа, еиуеиԥшым ататашьқәа, абнатә кәытқәа, аҽадақәа. Камантәи аԥшьаҭыԥ ахылаԥшҩы аб Игнати иҳәоит иара аԥсабара дшазааигәоу, аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи бзиа шибо, ашьабсҭа ҳамҭас ианеизаарга, уи аҿиара иалагеит, иахьа араҟа иҟоуп ԥшьшьабсҭак. Ашьыжь ахәылбыҽха урҭ рхәы ырмазеины рыҭрахьы инаганы акрырҿарҵоит, ара аҭыԥ ԥшьа иаҭаауа зегьы ирбо гәахәара дула ирыдыркылоит ҳәа иазгәеиҭоит аб Игнати. Ианаарга ари даара ҳаигәырӷьеит. Ажәлар ианраҳа Аҟәантәигьы ирацәаны иааит, ахәыҷқәа ирымбаӡац, адуцәагьы ирымбаӡац, убри иахьа уажәраанӡагьы аауеит, абри иахәаԥшуеит. ауахәама аҟны ицаны анцәа иҳәоит, нас ара иаауеит. Ари страус эму, эму аӡәгьы имаӡам, ҳа ҳҟноуп иахьыҟоу хԥа, аха еиҭах исзаарганы аҷкәын ааргараны иҟоуп. Иџьасшьо, абри аҭыԥ ылырхит, абри аҭыԥ ада џьаргьы ицаӡом, анагь игылаӡом, арагь игылаӡом. Ари аԥхын ашоура аныҟа адуш рзыҟаҳҵеит ара. Камантәи аԥшьаҭыԥ ахылаԥшҩы иаҳирбоит иахьа ирааӡо ататашьқәа ахьҭаку аҭыԥ. Иара иҳәоит арҭ ататашьқәагьы ҳамҭас ишизааргаз. Хәыҷы-хәыҷла ҳнапы рыдаҳкылеит, иахьа араҟа хкы-хкыла иҳамоу маҷым, иҳәоит аб Игнати. Иара иазгәеиҭоит ататашьқәа хырхырц ргәы ишҭоу атәы. Ҩба ашкәакәақәа жәбома, џьаргьы иҟаӡам. Инезза Жьиба илыман, ҩба ҳамҭас исылҭеит. Ҩба ҳамҭас исылҭеит, нас ԥшьыкәтаӷьк ахылҵит. Ԥшьыкәтаӷьк анахылҵ, даргьы ҿыц ианиуа ихәыҷуп даара, абри аҟароуп. Ари Георги дахылаԥшуан. Нас Резо Занҭариа акы ҳамҭас исиҭеит. Нас дара еизҳаит, жәбома, аха ачымазара ыҟан, ҩба ԥсит. Нас аҳәыҳәқәагьы аднагалеит. Зегь шкәакәақәоуп, аӡәы ҩба-хԥа ҳамҭас иҳарҭеит. Егьырҭ зегь рхала иԥырны иааит. Инеины абна Василиск аӡҭач хәыҷы ахьыҟоу, убра инеиуан. Уа инеиуан, итәан. Нас Георги дцаны иааигон арахь. Абас иазҳаит, ижәбома ишыҟалаз, ирацәаны иҳамоуп. Камантәи ауахәама даара аҭоурых ду змоу ируакуп. Араҟа адәахьтәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп. Аҩныҵҟа акәзар, маҷ-маҷ аҟаҵара азгәаҭаны иҳамоуп, иҳәоит аб Игнати. Аԥхынра аамҭазы арахь иаҳҭаауа аԥшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, араҟа иҭынчроуп, ԥсыршьагоуп, уааҭгыланы уахьхәыцша ҭыԥуп, иҳәоит аб Игнати. Кыр шықәса аус ауӡомызт, аӡәгьы дааиӡомызт, ауаа ааиуан, аха абас ахаҳәқәа еилажьны иҟан, аха шьшьыҳәа, шьшьыҳәа еидаҳгалеит. Ҳара аиконақәа рацәаны иҳамоуп, анцәа иан лсахьақәа, нас ижәбахьазар акәхап, ари џьаргьы иҟаӡам уҩыза, даара алыԥшаалыхқәа ара анцәа иаҳзааишьҭит, ҳаргьы убри ҳалагәырӷьоит. Ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа ҳҽеиҵаҳхлап. Иоанн аӡӡаахҩы, аԥшьаҩы ихьӡалоуп абри шыҟоу. Аиашма иалхуп абри аџьар, аӡы есымша иаауеит. Ижәбахьоума шәара ашышкамсқәа рдунеи? Аб Игнати иаҳирбоит ашышкамсқәа ахьиааӡоз акәалаԥ, аха дара уи араҟа анҵыра рмоуӡеит, ицәыԥсит, игәы иҭоуп ҿыц рырҿиара. Уи адагьы араҟа имоуп акамыршшақәа ҩба, урҭгьы џьашьахәуп, иҳәоит Камантәи аԥшьаҭыԥ ахылаԥшҩы. Ари асорт американтәиуп. Америка бзиа ирбаӡом абри аҩыза. Избанзар ипуеит, ианыплак аиаҵәарақәа зегь афон. Да, убри азыҳәан макьана иҟанаҵо збап, ԥхьхаррахар, иҿыхозар акәхап. Иара убасгьы иаҳирбеит иахьатәи аамҭазы ауахәама иамоу хәы змаӡам еиуеиԥшым қьырсиан динхаҵара иадҳәалоу аҭыхымҭақәа, акыр шықәсқәа зхыҵуа ашәҟәқәагьы араҟа ишьҭоуп. «Золотое руно» ажурнал даара аҵак ду змоу журналын, абри асахьаҭыхымҭа убри ажурнал азыҳәан иҟарҵеит, аха ишыжәдыруа еиԥш, ари шаҟа шықәса хыҵуа, хԥа ыҟоуп. Абарҭ рҩызцәа хԥа, ҩба са исымоуп алитографиақәа, аха аукцион аҟынгьы џьаргьы иҟаӡам уажәтәи аамҭа. Исыцхрааит, абри жәбома, 300 сахьаҭыхымҭақәа ҳамоуп. 300 имаҷӡам, уигьы ишәасҳәап. Ҳара ҳколлекциа зегь реиҳа идууп Аԥсны. Кыр шықәса, 20 шықәса, 25 шықәса еизызгоит. Апатреҭқәеи, асахьаҭыхымҭақәеи, алитографиақәеи. Аха аҭыԥ умазароуп, аҭыԥ умазароуп, аха макьана ацхыраара ҳарымҭаӡац. Уи аамышьҭахь ҳара ашәҟәқәа еизаҳгоит. Леонид Голубев дсыцхрааны ажурнал «Золотое руно» 1906 шықәса. Абри ажурнал ааҳхәеит, абри ажурнал аҟынгьы аукцион аҟны иааҳхәеит, абри ажурнал аҟынгьы иҟоуп Бенуа илитографиа, ишыжәбо еиԥш. Ара еиуеиԥшым, ара Чачба истратегиа ара иану. Аб Игнати иҳәоит, иахьатәи аамҭазы Санкт-Петербурги Тамбови рсахьаҭыхратә цәыргақәҵа шымҩаԥысуа, уи ҳтәыла ақьырсиан динхаҵара аганахьала аӡыргара ишацхыраауа. Аҽадақәа ракәзар, Каман еицырдыруеит, рлеишәа бзиоуп, анапы иашьцылоуп, ажәакала, ари иԥшьоу аҭыԥ иаҭаауа доуҳала иоуа агәҭынчра адагьы ибла зыргәырӷьо рацәоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амҷба, ҷыдала сабшалаз. Мшаԥымза 25 рзы ҳашьцәа адыгаа рбираҟ амш азгәарҭоит. Ари абираҟ иаҵәа аҭоурых излаҳәо ала, амилаҭтә гәыԥқәа зегьы еидызкыло дыргаԥшьоуп. Иара ахақәиҭратә еибашьра иалиааит, 200 шықәса раԥхьа ишьақәырӷәӷәан. Арыцхә аҳаҭыр азы еиҿыркаауеит ҽыла ахәмаррақәа, акәашарақәа, аспорттә еицлабрақәа уҳәа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Мшаԥымза 25 рзы Аԥсны афырхаҵа Пантик Торчуа иԥсы ҭазҭгьы 75 шықәса ихыҵраны дыҟан. Иара дҭахоит Тамшьтәи адесант аныӡхыҵуаз амш аҽны. Ԥсыуала иааӡаз, апатриотизм зшьа иалаз Пантик Торчуа игәалашәара аҳаҭыр азы иазҳархиаз анҵамҭа шәыдаагалоит. Ҭарчуаа рҭаацәараҿы рхатә фырхаҵа дрымоуп. Иара иԥсадгьыл азы иҟаиҵоз афырхаҵаратә хҭысқәа есымшааира амаҭацәа ирыларааӡоит. Урҭ рабду Вахтанг Сократ-иԥа Торчуа, Пантик ҳәа ззырҳәоз, иахьа дрылагылаӡам. Аӷа хәымга иҭаацәа реизҳара ибла иаимырбеит. Пантик Сократ-иԥа милаҭла мацара акәымкәа, ҟазшьалагьы даԥсыуан. Иуҳәар ауеит, ихаасҭа иԥсадгьыл бзиа ибон ҳәа. Аибашьратә цәаҳәаҿы иара ида ажәылара мҩаԥгахар ҳәа дшәон, убри аҟара иԥсадгьыл дазгәышьуан. Данқәыԥшыз нахысгьы Аԥсны азын даара игәаҟуаз, ԥсуаҵас ишырҳәоз, згәаҵәа еилгаз ҷкәынан, есқьынагьы дызҿлымҳан абри аԥсуаа рыԥсҭазаара. Аусура далагар иҭаххеит ақыҭаҿынтәи, нас арахь, агород ахь саап, иҳәеит. Нас дара ишьцәа хәҩык ыҟан, аиҳабы даахьан арахь, Аҟәаҟа ҳаахьан ҳара. Иаргьы дааҳгар ҳҭаххеит, џьара усурак далагар рызегьы ақыҭаҿ иаанымхарц. Ари ҳара ҳаибашьра ианалага, убысҟан Тҟәарчал арыҷкәынцәеи арҭ ҳаҳҭқәеи рҽеибыҭаны иҟан. Сара нас сахьынхоз аҭыԥ дара рзын иаҳа иманшәалан. Тҟәарчалантәи аҷкәынцәа напыла иҟаҵаны абџьар ааргон. Иааганы маҷ-маҷ абри ҳҽеидаҳкылап, ак ҳахьыр, ҳаит рҳәар, ҳазқәгәыӷуа акымзарак ҳамаӡам ҳәа. Иааиуан са сҿы, иреиҳәеит, акражәгозар абра иншәыжь, иҳәеит, са сҿы иааргон, са иганы иҵәахны исыман. Нас дара репанта рыцҳа иҩызцәагьы ианааилак, Лиуда, арҭ акы анрыжьма? Ааи, инрыжь, сҳәан, дара репантираагьы ирылшоз ала иааганы, нас абас ахҵәахқәагьы ҟарҵон, нас дара уахь Тҟәарчалҟа иганы бџьарҵас иалархон ирыхәаратәы. Пантик Торчуа шьҭрала дыкәтолтәиин, аибашьра иалагаанӡа амашьына рныҟәцаҩыс аус иуан. Дахьыҟазаалакгьы аилҟьа-лҟәыҵәра ааирԥшуан, аиашара дадгылан, даара дуаҩы маншәалан, зегь зеиԥшу аӡәеиԥш дыҟамызт, апатриотизм илаҽын. Аибашьра алагеит ҳәа заҳаз Пантик минуҭкгьы даанымхеит аганахь, азныказы Гәымсҭатәи афронт ахь дагеит, аҵыхәтәан абџьар даҵагыланы агәыԥ «Дельфин» далалоит. Абра, абарҭ зыдтәалоузеи асмертникцәа ҳәа ҳзырҳәоит, иашоума, аҷкәынцәа? Асмертникцәа ҳәа ҳзырҳәоит, аха ҳара ҳасмертникцәаӡам. Ус ҳиагогьы аҷкәынцәа абри итәаӡам. Ҳара ҳадгьыл ҳахьчоит, ҳқыҭа ҳахьчоит, абра аҷкәынцәа ижәбоит изҿу. Рышьҭахьҟагьы ихьазарцгьы ргәы иҭаӡам. Ӡәыр ҳхьазап ҳәа шәгәы иҭазаргьы сыздырам, аӡәы дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абра аӡәы мчыла иааргазгьы аӡәгьы дыҟам. Зегьы рхала иааит. Абра сышьҭахьҟа сгьежьып ҳәагьы аӡәгьы игәы иҭам. Акызаҵәык аҷкәынцәа ирҭаху, ҳашьцәа, Кәтол ақыҭан иатәу, Гәдоуҭа дыҟоума, Тҟәарчал дыҟоума, Ҭхьына дыҟоума, зҿы ҵәахны зегь цәырҵырц ҳҭахуп. Кәтол аибашьра ашьҭахь сааины сынхап ҳәа зҭаху. Амза 13 рзыны ҳхәыҷқәа ақыҭа рахь иаҟан, иааҳгоит ҳәа ҳцеит. Амза 14 рзын ашьжьымҭан иҳаманы ҳааит ахәыҷқәа. Ҳара ашьыжь ҳааит, ҳашьҭахь атанкқәа гыланы иаауазаарын. Аҩны ҳанааи, аремонт ҳаҿын, амастерцәа аазгоит ҳәа дцеит раагара. Дмааит, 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 усҟан аҭелқәагьы ыҟамызт, уабацоз. аҩны аҭел ҳзықәгылан дасит, аибашьра иалагеит иҳәеит, ателевизор аҟынгьы избеит ишалагаз, аха ихасҵомызт убри аҩыза алоҭҳа. Иааилалазаргьы иааилгоит ҳәа акәын ҳгәы ишаанагоз зегьы, асҵәҟьа иҟалоит ҳәа ҳаҟаӡамызт. Амза 14 рыҽны ахәмҽха иалҵны убрахь ицаз, амза 23-нӡа Ешыра салатәан ахәыҷқәа сыманы. Сахьыҟазгьы аӡәгьы издырӡомызт, иара шьхала агруппа еиҿкааны, убра аерманцәа дрылаланы ашахақәа еизыргеит. Абри ашаха зырҭахуи ҳәагьы сгәы иаанагон. Ҳара убра ҳныжьны ицеит, агруппа еиҿкааны иахьцаз, Кәыдры бжьҩык аӡы иагеит убра, аҷкәынцәа еицыз рахь. Имаақәа ԥжәаны, ишьапы амӷа иалаланы убыс аҩны днеит, лҳәеит иан. Деилҟьан, аиаша аҳәара бзиа ибон, иҟазшьа бзиан, ахәыҷы иҟынгьы иҟазшьа, аду иҟынгьы. Аԥсны афырхаҵа Пантик Сократ-иԥа аибашьра иалагаанӡагьы, Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара раԥхьатәи аидысларақәа аныҟаз аамҭазы Аԥсуа гвардиа иалалаз раԥхьатәи ауаа дырхыԥхьаӡалоуп. Агвардиа аветеран ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵоуп. Иара иԥсы анҭаз иҳәалон аԥсуара аԥхьа ишәыргылала ҳәа. Владислав Григори-иԥа Арӡынба убыс ҵас иҟаиҵеит, аԥсуа гвардиа шьақәдыргыларц азыҳәан. Раԥхьатәи аԥсуа гвардиа иалахәын 500-ҩык, унеишь-уааишь зырҳәоз аԥсуаа рыҷкәынцәа. Уа нас ҳауа-ҳҭынха маҷмызт иалаз, рыгәҭаны дгылан Вахтанг Торчуа, Пантик ҳәа ззырҳәо саб иашьа. Нас агвардиа иалаз аҷкәынцәа русқәа шԥаҟаз? Урҭ даара ирыцклаԥшуан ақырҭцәа. Ирдыруан иахьынхоз рҩызцәа, рықәлацәа, аус ахьыруаз, рнапы злакыз аусқәа зегьы рдыруан. Пантик иҩызцәеи иареи агвардееццәа ԥыҭҩык уск аҵыхәала абри ақалақь иалҵны иҟан. Игьежьны ишаауаз, рҩызак дычмазаҩны ахәшәтәырҭаҿы дышьҭан. Абри ҳҩыза даҳбароуп рҳәан, иҩызаки иареи инеимҩахыҵын, ахәшәтәырҭаҿы инеит. Абри ахәшәтәырҭа акоридор аҿы ақырҭцәа ҩыџьеи дареи иааиҿаҳаит. Пантик ицыз иҩыза арҭ рыбызшәа бзианы идыруан, ирҳәазгьы еиликааратә дыҟан. Дара рҩыџьегьы неихәаԥшын, ус рҳәазаап: «Урыхәаԥши арҭ аԥсуа гвардееццәа, уаангыл, уажә ирзызуа убап», иҳәеит руаӡәы. Ари ианиаҳа, иааицәымӷхан, Пантик ишҟа дныҳәан: «Уара, абарҭ абас рҳәеит, уааи, ҳшьаҿа нацаҳҵап», иҳәан. «Узыршәои?» иҳәеит. «Ҳашцо ҳцалароуп ҳара, ҳгәы шәар ҟалаӡом». Хәылбыҽхахьан ушьҭа, ҭаацәашәала аҩны ҳаштәаз, аӷьеҩҳәа амашьына агәашә инадгыла, ушьҭа ҳара иаҳдыруан машәырк шыҟалаз. Ҳаб дыҩны дандәылҵ, ҳанеира ҳахьымӡакәа ҳаԥшызар, деимакы-еиҿакны иҩызцәа дрыманы иаауеит Пантик, аха иудыруаз ҳәа аӡәгьы дааӡамызт. Ихы-иҿы зегьы-зегьы чын, уамашәа ашьа иҿыкьас ицон. Иҵегьы ирацәоуп абас амаҟә-мабарақәа ирхыргаз. Аха исҳәарц исҭаху акоуп, Пантик аԥсуа жәлар рхақәиҭра, ақәԥара ахыҵхырҭа игылаз дыруаӡәкуп. Раԥхьа иргыланы нас ҳара зегьы ҳхәыҷқәан, аха иҳалаиааӡоз апатриотизм, аԥсуара зегьы ирыцку анаҩсан аҭаацәа. Аԥсны аиааира шагоз агәра згоз Аԥсны афырхаҵа Пантик Торчуа аҵыхәтәантәи имш акәхеит Тамшьтәи адесант аныӡхыҵуаз. Иҩызцәа дышрыцхраауаз ихәны иҟаз ақырҭуак диеихсуеит. Аԥсуа фырхаҵа даҵамхакәа ишьа иара ихала уаҟа ииуеит, иԥсҭазаарагь далҵуеит. Адесант абри Алакәытә иман даннеиуаз усгьы зегьы ижәдыруеит убри. Убасҟанҵәҟьа зынӡак аамеҭ цон. Убри иаҿагылан убысҟан иҭахеит, са иашаҵәҟьаны агәлымҵәахқәа зегьы. Ҳара ҳтәы рыцҳагьы убра дҭахеит. Ҳара ҳаҟаӡамызт, усгьы Гәдоуҭаҟа ҳаҟан, иашьцәагьы уа иҟан. Ран рыцҳагьы уа иҩны дахан, џьаргьы дымцаӡеит. Аҳәсақәа ықәганы иргон, Џьгьардаҟа лара илымуӡеит. Сара схы зыхьчоит ҳәа сцомызт, сыҷкәынцәа Аԥсны дааргар лҳәеит. Аҩнаҭа аҳәынҭқарра иаҩызоуп, иныҟәызгаша деиҳабызароуп. Тырчуаа рҭаацәараҿы аиҳабыра аанылкылара акәхеит Аԥсны афырхаҵа иԥшәмаԥҳәыс Замира Зарандиаԥҳа. Лара мчыс ԥхьаҟа дызгаз, аԥсҭазаара ҿыц аныларазы алшара лызҭаз, илҭынхаз лыхшара ракәын. Аԥсны афырхаҵа Пантик Торчуа иҭынхеит ҩыџьа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Амаҭа цәа-хҩык ирызҳауеит, амаҭа лхылҵ Елиза лыла ибеиоуп аҭаацәара. Урҭ рыгәҭа рабду дрылагылазҭгьы мшаԥымза 25 рзы, 75 шықәса азгәеиҭараны дыҟан. Нала Чхинџьариаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп аҵәцара иазку аӡынтәи афестиваль «Ахьшәашәатә старт» захьӡыз. Ҳреспубликеи егьырҭ атәылақәа рҟынтәи аҵәцаҩцәа рхы аладырхәит. Аицлабрақәа 50 метра инаркны 500 метра рыбжьара имҩаԥысуан. Алахәылацәа зегь дасу ирыҵанакуа ақәратә категориақәа рыла еихшан. Афестиваль еиҿыркааит аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны аӡынтәи аҵәцаҩцәа рыклуби. Сегодняшнее мероприятие называется «Абхазский катран». Это норматив 800 метров. И, к моему приятному удивлению, наши моржи изъявили желание сегодня проплыть этот норматив. Вот. Температура воды сейчас 13 градусов, расстояние 800, ну, которое в среднем мы должны пройти по времени 35 минут, 45 минут. Абри ала сабшалатәи адырраҭара хыркәшоуп. Сара, Нала Чхинџьариаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.